hotel. Kapegkawing man a nia sia sa hotel, ikaisa a kawagal nin na guan sa hotel anan na kena Kristian, ya nin kagasuporta na negosyo nu kontra nu agama tanu a agama Islam. Ikadua, na mapia pan u langun a ipapegkan nian sa lekayu ba na halal, panun amaingka haram? Maya ustad a banumbali bu man, inani, ya man makaidsa, ngin a mbarasambayang i banumbali, ka apia pan Maguindanao bun i sinumbali, amaingka di edsambayang na haram a pegken su sinumbali. Ilay nu ba i kawagal na di kadsambayang. Ka dikena ya bu haram i ginawa nin ka apia su pedsumbali nin di kapakay pegken. Ha? Ya temu sia turumbe. Na maya ustad a problema menem man. Ngin a maya problema? Uyut a maya pegkawing sa lugal tanu a, na ya tatap na garadag i langun a gamit. Matari mun ka bagimbait ka sa taneg kun. Pinagayaan menem i pamilya nengka. Ha. Marakel bun i ustad, uyut a man i kagina da den gayugatan ta. Apia da den gangaradag kena mambu lekita. Ka amaingka ukay pegkawing sa lekami ustad, ya tatap a gangaradag. Tig ku betari mun ka ya nengka bagimbait na taneg kun. Ya ka man imbait a kena taneg kun. Ya pagidsan a nia ba i kabamitugay a. Maya ustad, maliru mauri ta bamitugay. Kagina bangagkar. Ay na ya pan tu, minatay besen. Kanu pan di taneg kun ka bibiag, apia bibiag minatay na mangagkar bu. Ha. Na, kapegkawing a nia sa hotel na maregen man i nia pembitialan. Enduken? Kagina marakel i kadakudak tanu. Ugaid na ya tanu itagu sa ginawa. Upama bu ka aden inugut nengka sa Allahu Ta'ala, di ka makatikay u bagkawing, ikaisa a bagabungan ka, pakalagid ka kanu manga taw a namulkan na Kadnan. Ikadua a bagabungan ka, pakakan ka kanu iniharam nu Allahu Ta'ala. Ikatelu a bagabungan ka, makasupak ka kanu agama Islam. Ya masela na ya nengka penggulan na endaw i inisugu nu agama nengka lu ka egkawing sa lurup a masgit. Ha, kena magkawing, da den arkila nin. Na maya ustad, panun su babay, di ka den pabalurup. Ka su mama bu i pegkawingan. Entu ka pabagabdasen i mama. Kagina di kapakay lemurup sa masgit i da makapagabdas. Ha, na sia sa agama kena den papegkumustan. Inawa menem i talumpa, ka pinadtumbuk i ama na aya, sinapengan sa unan. Tig a mama. Sinapengan nin i samusa. Endaw ba entu ba kitab, kitab u manga lukes. Pegkawingen kun su Ali enggu su Fatima. Ya nin mana, kena ya gakawing i ina nin ka ya gakawing a manga taw a minatay. Na ibagawa menem i talumpa ka papedtumbukan intu i ama na aya ka entu kun ba su Ma'rifah enggu su Rahmah. O na ngin a kapapedtumbukan ka da pun makawing? Mama pan menem i gadtumbukan nengka. Ha? Na ya problema san na kagina i ama na aya nia na endaw anan mukit. Ha? Di ka den. Padsangula ka den muna sian. Ka maya ipataliman ka. Tu, maya tu maya kagkawing. Ha? Tu maya ndara ya masa nu kagkawing. Sia tu kagkawing sa lurup a masgit. Ka saki sa maya, insya Allah, pangenin ku sa Kadnan na makawing aku pabaluman. Na sia aku nia masgit. Ha? Pangenin ku sa Kadnan. Ka di man ya pangenin a tu di na makagkawing. Ikar kuntu sa. Kasayan. Amaingka kasayan, na endaw i bagenggay? Ya nengka ibagenggay sa bangukuma. Ka sekanian i pegkua. Na endaw i bunga antu i bangukuma? Aden pedtalun a baital mal. Lu ba i pembetad su langun nu kasayan. Ngin i katagan antu ba baital mal? Ipedtagu ba su kulta, ka upama ka aden emergency lu kanu dalpa, maya tambakan pan i ina nin, kagina pedtebug, na gapakay a pegkuan su kasayan ka lu ba i penggastuan sa itambak ka lu. Atawa ka aden manga taw a pakasisita, sa maya sekami a baguli kami lu sa pedtamanan nami, da kulta nami. Kuan su kasayan ka inggay sa lekanian. Ugaid a di kadtalu, maya talima ka ini ka kasayan ba i nia ba. Ka endaw i kinatau nian sa kasayan, haram den menem a taliman nian. Ugaid a kua ka den. Ngintu aden pahala nengka? Da pahala nin. Kagina maledsik intu i bagenggay. Ugaid, lu bu aden pahala sabap sa napia i ginawa nu ina nengka. Masu, last ini, Ustaz. Salam Ustaz, ya ku idsa sa su taw a migkataw kanu ilmu nu Kadnan. Pedsugu kanu pia, pedsapal sa karumawag. Inunta na sekanin bun i penggalbek kanu inisapal nin. Apia nin kapakan kanu bisita nin, na di nin enggulan. Panun i kadusa nin? Tu ba i idsa lu. Ikadua idsa sia, mansu nia ba, ka nia di gid kasabutan i idsa. Ustaz, ngin i kawaga nu mangukum antu a napambad sa walay a mimbelag? Inunta na mimbelag antu. Ngin i dusa nin? Ay, mansu pan dusa nin i kamal. Ya maugay paambusa ku nu mulia. Ha. Iya, ijan tu paganay. Su taw a migkataw. Taw a migkataw, ya bun pedsupak kanu ibangusiat nin. Turun ba i kapantekan nin. Na kay ka bun sa lansuk. Ilay ka ba i lansuk ka aren palitan nin, pakatayaw sa marakel, ugaid a di nin gagerama ya gatutung a ginawa nin. Ha? Imanan ka ren ba, lansuk. Ha? Ugaid na di ka kemua a tindeg i tingka saki, pedi pendupang, apia si ustadz pendupang bun. Ka naraka i ustadz, naraka ka bun. Mapia pan si ustadz, ka aren pun nakapamandu nin, seka aren nakapamandu nengka. Ikadua kapia nin, kasigunda nin. Na entu pan tig nengka saki pan menem i di pendupang apia si ustadz mindupang, babay ka bun. Enduken? Da man tira na agama. Agama Islam na mana bun banggala. Na pasad i kinapanay lun. Di ren gapakay kulangan, di ren gapakay umanan. Ugaid na apia ngin den i ka-imported a banggala, apia ngin den i kapia na tela na banggala, amaingka bugbugen su mimbanggala, dikena ya aren tira nin i banggala, su mimbanggala i aren tira nin. Ha. Di ka menem gua sa tig nengka, saki pun, apia si ustadz, babay ka. Na nia menem ba i problema sa nia ba course na kami a ka ustadz, ka problema masa. Ka ya mailay sa kami i miskinan, amay si ustadz mana manga miskinan bun. Panun i kapapangagit sa wata sa di ren mauyag. Ka ba ka ilusak si ustadz. Aren menem gakawa sa ustadz. Na amay nia menem ba mageran i ustadz, masgit ba nia ba. Kinurakut i naman. Tar mambu ba guya nami, ka mamiskin ka i, ilusak ka i. Aren menem bageran, masgit ren menem ba namba. Panun pan mambu i nggulan. Na amaingka ndupan si ustadz, saki pun i di pendupang apia si ustadz. Na menem ba i tindeg nin, marupan-rupan ba. Na ya kakangi lun, na endu bu matun si ustadz, amaingka aren minatay. U da aren menem minatay, aren menem imatayan. Ka amay imatayan, upama ka pakasakit a bun sa ginawa i katelu nin. Ha, u sekanin marakel i minatay. Sabap sa banimbaken bu. Na ilay nu i kasigunda na kapegay sa ustadz. Ka guna pembuat i katipa Taiwan, na di katawan ka ya tu na lema na katipa native. Na amay ngin a nia ba ustadz, amay ngin a nia ba katipa, amay nia ba katipa ustadz. Na u dikena sigunda i kapegay sa ustadz, endu gapia katipa binatuan pun sa ustadz. Katipa Taiwan a binatuan, katanuran ku amay nia ba katipa nia ustadz. O na u dikena menem su bantang nin na sigunda i kapegay sa ustadz, endu gay ku maitu pun. Saguna menem ba nia, pirmira saguna i ustadz. Enduken? Saguna na aren inumbal a gobyerno a grupo, ikaisa, papamandun su manga ustadz sa eskwela, ka endu pebpatay su madrasa. Ikaisa pinakiran na. Ngintu ka matay su madrasa? Kagina di ren mapapangagi su lukes lu sa madrasa ka amay aren den Arab antu sa eskwela. Ya bu sa maitu i ibamandu ni ustadz, panun i kabatia, panun i kasulat sa Arab. Di ren mapamandu sa kukuman ka iawa ka nia na ustadz. Na bali ikaisa, maitu i pinakiran ku ustadz, marakel mambu i minaplay. Ikadua, na endu di mamung sii sa madaris, na sia menem i pabong nin sa manga ustadz, a langun a politician na pakuan sa ustadz. Upama ka saki ka mayor aku, na aren adil a ustadz ku. Tig ku saki sumupu sekanu, enggan ku sekanu sa kuta, ngin i kahanda, endu di ren makanggiuti si ustadz antu, kagina ya ren pegkuman na su mayor. Tig a mayor a, ustadz, di nu panggira mbitiay kang jihad. Ka mabistu tu na gubirnu a nia, matebped ini ibanggay ku sekanu. Na tig a nia mambu ustadz, uway, di ren mbitian. Taman sa pamedtan nian den i mayor ian ba antu. Amay nia ren i mapia a mayor ka pedsupport sa agama, inunta di bu edsambayang. Na ikarua na amay si gobernor, pakuan sa manga ustadz. I-payroll i manga ustadz, enggan sa kuta si ustadz, ngin i kahanda, mapok ren enggiuti lu sa penggihadan. Enduken? Panun antu i kanggiuti nengka sa da gakuan ka antu sa penggihadan, ya temiru ka kani gobernor kagina sagru-sagru a bagenggan ka nin menem sa kuta. Ika. Na amay panun u amengka di pun makua san ba. Tig a gobyerno, aren menem ikatelu a program tanu. Ngin a ikatelu a program, u di makua sii sa madaris, di makua sii sa manga politician, na sia kuan i manga ustadz, sa umay sakataw a ustadz, isukay tanu 50,000, satiman i 45 a itimbak ren kani ustadz. Na nia den ba saguna Nu'man Amir. Ugaid a da aku pan pagua sa 50, pauli aku nu pamapas. Nia den ba sa maya. Na nia tanu itagu sa ginawa. Apia ngin den i programa kontra na agama, apia ngin den i kadsaliklian sa panun i kabinasa na Muslim, pidtalu nu Allahu Ta'ala, "Wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun." Su Allahu Ta'ala i langkapin su agama nin apia pan ka bensian bun u manga taw a manga daruaka. Na ilay nu ba i kapendat sa lekitanu, pendatan tanu man sa tidtu. Ilay nu ba i kapendat sa lekitanu. Guna nin i-research i karakel a massacre sia sa lekitanu, nakagus labi 60 a massacre. Satiman bu nia a kinamassacre nia i Maguindanao massacre. Di den sian kaubagan. Sagru-sagru a belabitan nia Maguindanao massacre, Maguindanao massacre. Ngintu ka kinamassacre sa lekitanu sa kuyung-kuyung a di nian den malabit? Na ilay nu ba? Ikadua, enduken ka Maguindanao i inibedtu nengka lun? Di man ustu a pembedtuan sa Maguindanao, enduken Murara benal i sakup a Maguindanao, Barira, Buldon, Matanog, Parang a sakup a Maguindanao. Ugaid, ngintu ka binedtuan sa Maguindanao massacre? Kagina ya nian kahanda na langun a Muslim a sia pabpun sa Maguindanao, medsik i kena nian lun sabap kanu kinanggula sa Maguindanao massacre. Ilay nu ba i aden a edtalun a Lipa massacre. Lipa massacre na sia sa Batangas. Da nia edtalua i Batangas massacre. Nia nian pidtalu Lipa massacre. Aden Vizconde massacre. Da nia edtalua. Massacre. Na ngin i nanggula nin saguna, ya man ustu i pembedtu nin na kena Maguindanao. Enduken, endaw pinggalebek, entu sa Ampatuan. Entain i suspek, Ampatuan. Enduken ka ya inibedtu i Maguindanao, enduken ka dikena ya inibedtu i Ampatuan massacre? Ilay ka ba? Na nia ba i unga nin i di kapangagi sa agama Islam, enduken, u di tu pangagian i agama Islam na da besen kapia nin i namba a taw ka amaingka pakamalen nengka i taw antu a da sabut nin sa agama, na ilay nu ka minuna pan kani Firaun. Si Firaun na pidtalu nu Allahu Ta'ala, "Yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum." Si Firaun na ya nin galebek, pinanumbali su manga wata manga mama, ya bu inuyag na wata babay. Na nanggula tanu nia dikena wata mama i pinanumbali ka apeg a babay i inilegit. Si Firaun na satiman a kalut na satiman bu i ibebeng a wata. Ni na satiman a kalut a labi 50 i inilebeng. Si Firaun na ya namebeng na manga taw nin, manga sundalu nin. Nanggula ni na kena sundalu nin i di namebeng ka apeg a baku minamung pun namebeng. Si Firaun na ya inilebeng na manga wata. Nanggula tanu ni na apeg a trak a inamung pun lemebeng. Ya nin mana, minuna tanu pan sa kani Firaun. Na maya ustad, da ka gaid pedtalu sa maya. Ka tu ba kinalabit ku sa nia ba i 4Ps. Na marakel i ped-text, "Ustad, bawas-bawasan mo pa ang bibig mo." Tig ku rikum naman kakulangan i ngali ku ka solo. Mapia-pia u babeta ka masama solo menem. Ya da den. Uy, pawa nian pan sa laki. Na serta na kena man pakalidu sa ginawa i kadtalu sa bantang. Enduken pidtalu nu Nabi, "Afdalul jihad qaulul haqq inda sultanin jair," nia den pinakamapia a kanjihad kadtalu sa bantang. Enduken ka pinakamasela a jihad i kadtalu sa bantang, kagina di nengka katawan entain i gabensi sa leka lu kanu manga taw a bamakikineg. Ha? Di nengka katawan entain i kontra nengka lu kanu manga taw a bamakikineg. Ugaid na ya tanu itagu sa ginawa. Apia pan matay nengka i sakataw a taw a pedtalu sa bantang. Apia pan mabunu nengka, ya nengka itagu sa ginawa, mabunu nengka sekanin saguna, ugaid a itagu nengka sa ginawa, namag na misendaw, saulan na ulan, salagun na lagun, itagu nengka sa ginawa, mauma bun i tadtalu a umul nengka i matayan ka bun mambu nu Allahu Ta'ala. Na ya sia problema, lu ta makapagilay sa gay a mauli, tiukaran ku nu ba i minimatay sa laki. Ha? Na nantu apia ngin i kabayun ka, karnan ku da ku matay, da ku matay na. I pidtalu nu Allahu Ta'ala sa Suratu Yasin, "Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Entu ba a gay, da abugadu. Ugaid a ya padtalu nu Karnan na lima. Padtalu nu Karnan su mata, padtalu nu Karnan su tangila, padtalu nu Karnan su ay, padtalu nu Karnan pu inan sa lawas a. Tig a mata, karnan ku saki bun i iniduliki nu. Tig a lima, karnan ku saki bun i inipakasi nu. Tig a ay, karnan ku saki bun i inilakaw ninun. Ngin i edtalu nu dila? Lima shahidtum alaina. Enduken ka midtalu kanu lu sa dunya di kanu makadtalu? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Panuma i di nami kadtalu a pinadtalu kanu Kadenan a sekanin bun i napadtalu sa leka. Na entu ba, di tu man, di enggula i kabamagimataya. Ka apia di tu bu manimataya i pedtalu, matay bu. Angapantor mun. Ka matay bu. Ugaid a kuana, idtalu ka kanan temona. Sekanin u sekitu. Ya importante na makageuma tu sa pia kataw. Na ya tanu ista. Iyan. Iyan. Salam Ustaz, idsadaka nengka pan midsa. Ya mana papadsadaka tadi. Idsadaka nengka pan midsa san i su bisita, i su babay a igkiwa sa tawhan nin a mama, na katawan bun nu kaluma nin, taman kanu manga wata nin. Ngin i kadusa nin? Tu pan besen i kasanan tu pan makasaki nangukum na inabarang ku su usa kanu walay antu, ngin i kadusan u bangukum? Bangukum man antu na kulang bun i dusa nin. Ngintu ka kulang i dusa nin? Kagina da sabut nin. Ugaid a seka i pendusa. Ka enduken ka ya nengka tinendu sa election i papegamalan ka da sabut nin. Na inadtalu nu Nabi, al-qudatu thalathatun, isnani fin nari wa wahidun fil jannah. Bangukum na telu timan, dua kataw naraka, sakataw bu i pakasurga. Ya bu pakasurga na su taw a mataw a bangukum na ya nin ipegkukum na su kataw nin antu ba i taw surga. Ikadua bangukum a naraka na su taw a mangukum a da sabut nin. Pegkukumen nin su taw sa da sabut nin, na entu ba a bangukum na naraka. Ikatelu na su taw a bangukum a mataw, ugaid na di nin padtaluin su bantang sabap sa pagali nin i kuman a kasalan, na entu ba a bangukum na naraka. Na maugat man ini ka bangukumi. Pantag sa mendosan, kuana, na entu na kasalan den intu a masela, ugaid edtawbat sa di den kumukum, edpalu man sa maitu ba kapangukum. Kagina walay sia sa Islam, da degkuan sa walay nan, ya tabia kanu babay intu ba i walay ba antu. Na amaika kagina pantilian a mama man. Na uman ba i kabangeluman ka ka bamantilian ka i babay anan. Na bangeluma ka ka pamantili ka. Inggen ka sa babay kawagib nin. Langun na kawagib nin, inggen ka sa lekanin. Asal na endaw ba i kiug sia sa agama. Ugaid a ya nin mauma pangeni sa lekanu manga babay. Makanggen sa lekanu i kawagib bu. Tinur mambu i musur i kawagib ay. Ngin a kawagib ay, umiug ka mangeluma, da ku menem pakong ka, na kuan nu mambu i usuran kanu pu menem. Da pait nin. Kuana menem man, mas kuana na understanding ku na. Mas kuana. Kiug kanu remun den. Ka ari di pan. Kagina ya man kapia na kanduayan i manga pagali ku a manga babay, kena para bu sa lekami ka para bun sa lekanu. Para sa lekanu. Enduken? Kagina amengka banggala ka satiman bu, na uman gentur mbe i seu ku, kakisi nin bu. Na amengka banggala ka aren ped nin, na di ka gaid mambanggala, na gabagu. Ikadua, na seka a nauna, na dait bu man seka i edsabel ka. Kagina langun na antik a matik. Ipedtagu run pan i antik. Nia run pan bagusaen na nia i bagu a. Itagu run pan entu i antik, kagina langun na antik a mapubu i aga nin. Sakali bagabaten, amengka bu na gang. Ay, iya, migyuga su babay. Su babay i migyuga, katawan bun nu mama. Katawan nu manga wata. Na ipedsian ta na nakanaraka. Ilay nu a. Kira nia, dikena ku ya kabayawi tun sa kani maya ngintu, papegayan ta i pamilia. 2003 guna nia bu, 2002. Aden timawag sa laki sa me, "Ustaz, assalamualaikum." Tig ku, "Waalaikumsalam. Endaw ka?" Tig ku, "Nia aku bun." "Endaw i dang ka bun?" Tig ku, "Pakabantag ta bun." "Me da ka penda maya, Ustaz, ka benal i nia." Na tig ku, "Benal bu me pedtaun ku nia." "Na me pedjangke sa walay nengka?" Na tig ku, "Maitu ba." Ali nakauma man sia nu sa walay. Kinapasad i jam 6 subu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Gay na Ahad i nia ba. "Ngintu?" Na amaika sa maitu, ustadz, bagangayan nami seka. Ka nia ren menem ba nagamit ren menem i ustadz ka den pedsual. Tig ku enduken? Na amaika linian i baigeran antu i makaliu ka pan sa Davao. Na tig ku enduken ka pakaliu aku sa Davao sa, na nia ba pagan-paganay na kinanDavao na manusia. Na kinadtalu nilan pan sa Davao, kinemerabi ku ka tig ku mapia i nia ba pebawangan. Tig ku kanu, amai saguna. Na tig ku ngin i bagedan ta amai nia ba i service. Na service ba nia bagua benal. Ka da pun masulan i kinapamasa na entu bun ba pebawangan nia. Na sia taman sa pakalegan TV tia na basta minegu mamagay si manusia. Tig ku sa kaluma ku a penDavao ku pan. Tig a kaluma ku a kan ka pan. Tig ku di. Ka ubu. Ka di ta ren, di ta ren gagutem ka penDavao den i manusia. Guna ker na makauma lu ke sa Davao, Dok. Kinauma nami lu subay alas 10. Na da pun gutem sa maya. Ka gay ta ren i Davao nia gilang-gumilang i buntal. Bali nagera kami sa maya sa elevator. Na lu ke sa fifth floor mibau. Na kinauma nia sa fifth floor, na nauma nami i ina na ni pebata a babay. Tig nin, aray, tig nin, ustadz, sukul ke sa Kadenan ka inenggan ke nengka sa uras. Na tig ku da problema, bai. Ina pagiugtum penDavao. Na sa maya da tilagari manusia. Na apia lima ra ku tani na da. Basta importante pakay sa Davao. Na guna su kana melurep i ka ustadz nan sa ICU. Na endaw i kabelurep ka na mera ka pambelurep ka jambi ka sa banggala nanggu tsinilas. Bali midjambi aku sa banggala gadung. Tig ku uman ku anak makasagad aku ku pagalungan, tig ku maku mu duktur besen. Na bali linurepan ku ini. Na kinaurep ku sa kuana nia, pedsakratal maut na pedtakir. Bali tinebek ku i ngeli nin sa tindug ku. Na kinatebek ku, mu ku sa baka tebeken ku su ba ngeli nin. Tindug bu. Tana-tana linemiu ku. Inawi bangga. Napasad su kinanduktur. Tig a ina nin na, ngin sa mana ustadz su kay nengka lun? Tig ku bai, tig ku, i baba nu den ka nakatelu gay den i kinapatay nin. Tig nin seka den mambu, tig nin, i taw a inunanan ka pe duktur. Duktur a ran i madtalu i minatay, seka pun i nakadtalu ka mika, tig nin, uni. Ya ku mambu inisumpat a tig ku ginawa nu ka pinangayan aku nu. Na bun sa ki kapedsia ku upama u kena ku nu pinangayan. Ya nin, tig ku, amar i kinapatay nin sa nakapila gay den i kinapatay nin. Tebek ku, tig ku, i ngeli nin. Kapebesu, di bagulit. Tana sa geldak. Na asian palitia. Na guna su bagay na kurmu na pimbuatan aku na gutem. Ka subay a alas 11. Na jipatan ku ria ku nian pakanan. Na tig ku muli aku den. Na tig nin, uway, sukran bu. Na tig a ginawa ku nia pan ka ria ku nian isikil. Na magi tu sa Davao taman a Cotabato, di ku katawan a ginawa i mabasi. Na guna su maitu a maayan aku mata ku na getaw. Ka tig ku ngin ngunin gulang ku. Mangeni aku sia sa kanian sa majuke ku, ya nin menebtew na medak ka ya na manga ustadz ka apia pebatayan ta den na pangenian ta pun. Na tig ku, bai, muli aku den. Na tig nin, uway man ustadz. Tig ku busit a benal nia bagetaw di makasabut. Tay guna su di bun na bun na makili na miyo. Da ku geta kinapanebek sa elevator a. Ba magiging sa mataw. Bali mimbaba aku nia man, ya ku pejipatan a taga Praco nia. Kandong baba, iwa kumbang baba. Ali lu ke man sa baba. Bali nagagayan aku nia mana. Ka tig ku ngin ngunin gulang ku nia. Panun i kauli ku. Su gutem ku na ya sin mambu nagilek. Ka tig ku makapanun i kauli ku. Guna makauma i kaluma na pedsakratal maut a nia. Tig nin, "Assalamu alaikum, ustadz." Tig ku, "Alaikum salam." Na tig nin, tig ku, "Baguli aku ndatu." Na tig nin, "Sukran a benal." Tig ku, "Apu." Limurep menem sian ka udu menem. Gu menem sian pembaba. "May ustadz, nangka pun?" Tig ku, "Nia aku pun." Na may ngin nan? Tig ku, "Ura pabengapan ku." Na may maugat pan makauma? Tig ku, "Di ku masigu sa mana. Ya ku sa may bengapan na endu ku nia makakua." Kuta. Na bagay na ku bun. Tamaman na nakagusa, manga alas 12 sa malem. Na tig ku, idtawakal ku den i mangeni aku. Tig a ginawa ku di. Na tig ku matay ka sia. A tig ku di taw matay sia. Pedtayu-tayu man su manggiginawa. Bu menem pembalingan i kaluma. Me ustad nangka pun, tig ku nia ku pun. A tig nin da pan makauma i bagangapan ka, tig ku da pun. Na me sukran bu, tig ku, gapok ter bagapu. Kanggi kapating i pinakira. Unan su minaniker man sia. Da menem ketu nia pila ka minutu sa mimbabara menem. Na kinaingan aku nin sa lima, tig ku kengei tu bun sa lima. Ka da den sukran saguna. Bali, ya nin kinambalingan menem. Na me, ustad, ampun bu, tig ku nduka intu ba. Me kua ka peni apa seni, ka apia den su madsuki nengka. Inenggan aku nia sa 300. Ndek ya kua kun, tig ku, sukran, sakir ni midsukran, tu pan a minawa ku, tig ku nia den su bagangapan ku, aku mara pa. Na ya problema na kapagela ku sa bagelan na bawang ku sa terminal ka da sabut ku. Na nakapila bagukit i taksi, bagijan du ka. Di aku ba mantag, ka mata tiga taga Dabu bu. Guna su aden nakaukit a taksi a pinara. Tig nin nduka, tig ku ikula. Banandur nia mana. A tig nin ndu ta mukit, tig ku sia sa da den a gate traffic nin. Matag nin pedtalu sia sa da gate traffic nin, na da lun sabut nin, sa ndu ba i namba. Ya nin kinauma sa ikulan. Gu ku bagilay su kuana. Na ya ku nakabera labi 60. Tig ku kua ka bali ya ku nasama-sama na kuta na 200 enggu labi 30. Ndek ina ku na aden nasama aircon na pebpaunya ku taw antu, tig ku pila i sukat, labi 300, tig ku makandaya ku. Na me nduka, a tig ku sia bu sa ubay, na me uka sa ordinarya. Gu nia nin pedtalu, tig ku pila i sukat. Na me 230, tig ku alhamdulillah, aden masama kanu kuta, 5 pilak i nasama. Nagela aku den. Kinemana, namasa ku sa kendi, kinemana ku. Alhamdulillah, nakauli su manusia. Mera menem su kaluma. Nakauma ku sia sa walay, subla alas 9. Na kinauma ku. Tig i misis, nangin i betad a pibpaungan ka, tig ku da pan bitiala, ugaid pagayugan ka ka. Ya ku temui na kadsawa ku. Tig nin nduken, tig ku pinapuasa ku nin sa da ku den kemamani. Na pinakan aku nin. Tig nin kagina seka di ka den man madenda. Madakel i pinakaidan sa leka mamba. Na tig ku pila ginawa, nia den i kanggula. Bali, Ahad, Isnin, Salasa, Arba, Khamis. Kapedsambayang sa Magrib, sa kanu Khamis, ya nin kapitan na Jumat, tinemawag sia baluman. Di ku den pedsaguten, ka tig ku papuasan aku nia na menem baluman. Bali, tinemek sa me ustad, apas ka pesagut ka. Bali gu pedtalu, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nangin nan? Na me sa maitu ustad, na ya kalinian na sa maitu minatay den. A tig ku nuget den. Di ku malitiala. Na me ya nin me sa maitu kalinian ustad, lukes a minatay nia. Na makaunut ka. Na tig ku anggapan ku bun sa kanu manusia. Bali manga Giamat, nakauma su bangkay, initalu sa ami lu sa kanu entu a dalpa. Na bali lukir, nakauma menem i belapit a. Ustad, tig nin, maitu na nan su bangkay. Na ya kuan i bai antu na makaunut ka. Na tig ku, urep ka muna ka den bitiala ta. Tig nin intu ba? Tig ku inia makakan aku bun atawa ka di. Ka di aku makakan, tig ku, ambalutu aku. Ka minatay ku na gutem, tig ku, sa pinakaidan nu antu sa laki. Nia, tig ku, ambebenal a aturan. Na me uway ustad. A tig ku ikarua, tig ku, na inia ipedsigil aku. Ka umengka di aku nu isigil, tig ku, pembalutu aku sa kuta, madsuki ku muli. Na me nduka ustad, na tig ku mapasang i nanggula antu. Pinamanud ku sa leka me ampun bu a benal ustad. Na me isigil ku bun sa leka. Na tig ku maitu ba, bapasarator mun sa bitiala mapia. Bali nakauma kay, guna su pedsambayangen sa Jumat, nakauma mambu su bangkay. Tig ku di tanu matag a lemiu, ya tabia kasambayangan tanu i minatay. Taman sa sinambayangan su minatay. Na me ustad, unut ka ka sekanu i belebengen. Lu kami den, inilebeng su minatay. Manga alas 4, napasad. Me ustad, lu ka kun, tig antu i bai a. Tig ku nduken, pegan den ka gagutem a. Na me uway. Okay ra, kinamangkay. Tig a ina nin na, ustad, ampun bu, tig nin, sa nanggula antu ku akar, a tig ku da man problema santu bai. Na saguna antu, tig nin, ustad, na apia endaw ka pebpawang. Na nagamit ka i service i bai a nan, ka namba me na ka da pun masoy i kinakua nin. Da nin enggaid kabungi. Na makin ipagamit sa leka. Na tig ku uway. Na kinapagela ku, tig ku, sa driver, aden gasolina nin? Tig nin full tank, ustad. Na tig ku semugu ta tamag. Maitu den ba, simugu gay. Taman na nakauma ku sa walay, manga alas 7 sa magabi. Ya nin kinapasad, tinamug kay, endaw i kinapasad i edsambayang sa subu, aden menem trak a pembusina. Tig ku entain menem i nia ba. Gu ku menem pedsingan a manga wata, me abi, nan bun ba i sinemigil sa leka kagina gabi. Na nu tu, assalamualaikum ustad, tig ku waalaikumsalam. Me ngin a penggelam ka, tig ku di ta makambitiala, umengka pedtuga. Ugali na tig ku ngin a aden menem pebpatay. Tig nin da, ustadz, ugaid a pinangayan ka. Tig ku entain a pangay saki, amay pinangayan ka na i datu. Tig ku, endaw bun, maidu sa Linabengan na. Tig ku maigu aku muna. Minaigu aku. Endu i kinapasad nagrakay. Tig ku ngin a ba pinangayan nian saki? Na amay di ku katawan, ustadz, u bu. Ya nin kinauma na manga alas 7 sa mapita. Nabali. Tig nin, ustadz, gapi ka. Peggapi ka sa maya. Na ugaid a ukay kanu kubur ka gasandeng bun su kubur. Tig ku ngintu ba datu, pinangayan nengka saki? Tig nin mbalinganan ta ustadz, entu i lebeng i misis. Guna nin pembalingani. Na tig ku ngin a man, tig ku, datu, ka pinagaru sa gini sa maputi. Di den ba nia bagapakay sia sa agama. Na da pedsumpat. Endu i kinauma nin kanu kubur, entu besen ba i kinapagarian lun sa gini sa maputi, kagina ya nakagep na su unu minatay na entu kanu untu u kubur. Bali angu-angu nami na da den pakadtayu. Ka ya gagapan na su kayut, su lebeng ka da matun ka pesu a lu ba minukit su ulu, da matun ka. Su kinatampuy nengka gay na maitu bun ba. Tig nin, ustadz, ngin i mapia pakiran sa nia ba? Tig ku nia den, tig ku sia datu, na mauli aku muna lu sa Cotabato. Ka idsa aku muna lu sa Darul Ifta. Ngin i pakiran lun ka iganat sa grade 1 aku, da aku kaukit i maya. Na tig nin, nia den sia kami ustadz na padtamangkar ni leka a kagkataw, ka upama ka di makatidtu kami den su dusa, asal na di den makapayapat su kayayan. Na tig ku kayuten, ka ilebeng i ua. Na kinaut su lebeng, na ya gagay